Hello guys, welcome back to my new video. Nok tini video tamo title tai thumbnail nugwi sai mankha. E tini hinkhe YouTube tai Instagram, Facebook oro o rang aji mano hinkhe tini hinkhe tai kisa apps twi nwng rang aji manai kwbang khe 100% guarantee risao. Hinkhe abo hinkhe WhatsApp, WhatsApp o nwng tak channel khulogwi nai earning khai hai se status rok rwi. Hinkhe nok paya swngnai tongwi full busi mannai e video o. Ge hindi let's go. Guys, tabuk hwnkhe mobile screen o phaijak. Hwnkhe naidi swkang status jaga tak updates hinwi kasa kaha o. Hwnkhe tak channel create khaijaknai continue hinwi kok. Continue thangwi nini channel ni bumung tamo rwnai emo soi di. Hwnkhe ang hwnkhe ani bumung rwkha Dipkumar Singh, hwnkhe norok je khusi norok rwmano. Tabuk hwnkhe description nwng tamo khlainai. Hwnkhe ang vlog rwkha. Finally create wngkha channel. Tabuk hwnkhe logo thepajaknai. Logo thepajaknai edit. Hakhe gallery o hapnai, gallery ni kaisa ni jekono photo no thepai phano norma, just example. Hwnkhe abo ang ani photo select khaina nai tongo. Nobo no photo select khainai thepai phano. Ekhono besi kuthum khui. Hwnkhe ang naidi finally complete wngkha. Hwnkhe guys, norok channel kwtal phai hwnkhe channel o subscribe khainai bell icon o sinyari aswkno.